António Kalohan rekoñese hasoru malu ho Mari Alkatiri, hodi diskute kona-ba situasaun polítika iha rai-laran. Sekretáriu-Jerál Partidu Demokrátiku António da Conceição Kalohan rekoñese iha segunda liubá hasoru malu ho Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin Mari Alkatiri, hodi diskute kona-ba andamentu situasaun polítika iha rai-laran. Sekretáriu-Jerál Partidu Demokrátiku António da Conceição Kalohan hateten, iha sorumutu ne'e líder partidu polítiku rua ne'e kumprimenta malu ba festa Páskua nian no ko'alia liu kona-ba formasaun governu dasia. Ha'u iha dia 1 de abril, ha'u bá duni hasoru doutór Mari, kumprimenta nia, hodi agradese ba nia liafuan solidariedade ne'ebé maka nia hato'o ba ha'u, nune'e mós ninia kaben. Ninia kaben hato'o mós sentidu solidariedade ba ha'u, ba ha'u-nia kaben, ha'u-nia oan sira, ba situasaun ne'ebé maka hasoru. I buat ne'ebé maka toka tebes ha'u, ha'u-nia fuan, hanesan ema ida ne'ebé mós maka ema sarani ida. Ita sente saida maka sira halo. I ho situasaun ida-ne'e, maka ha'u mós aproveita atu ko'alia uitoan kona-ba ita-ninia situasaun rai-laran nian ne'ebé ita hotu-hotu preokupa. Ita hanesan imi hotu hatene, ita iha ona governasaun ida ba dasia ona. Tempu badak mai, fulan Maiu mai, ita halo ita-ninia aniversáriu restaurasaun da independénsia ne'e ba tinan 22. Konstituisaun ita-nian ne'e dehan eleisaun ne'e tinan 5 dala ida, dala ida. Se ita iha tinan 22, signifika ita foin iha governu karik dahaat ba metade. Agora pergunta ba ita mak ne'e, tanbasá maka ita iha tiha ona governu dasia? Governu sia tiha ona iha tempu tinan 22 nia laran. Signifika ita iha situasaun ruma ne'ebé mós maka karik ita sei jatuh bangun, ita monu hadeer, monu hadeer hela. Doutór Mari, ha'u hakarak atu husu konsellu doutór Mari ninian saida mak ami hanesan deputadu, ha'u hanesan líder ida jerasaun foun ninian iha Parlamentu Nasionál bele halo atu ami bele ko'alia ba malu di'ak iha Parlamentu Nasionál. I ha'u rona konsellu ne'ebé maka doutór Mari hato'o ba ha'u, hodi mós fó konsellu dehan katak ami-nia esperansa mós iha imi. Oinsá maka imi bele halo buat ruma di'ak, hodi bele hatutan mehi ne'ebé maka ami halo tiha ona, maibé ita foin hetan tinan 22. Ne'ebé doutór Mari fó konsellu ba ha'u, hodi hanoin dehan katak karik se bele halo buat ruma, ko'alia ba malu, konsulta ba malu iha Parlamentu ne'e, hodi haree took dalan ba oin ne'e halo oinsá. Ita presiza atu lori Timor ne'e hamutuk, timoroan sira la'o hamutuk ba destinu ida ne'ebé maka ita hakarak atu povu ne'e moris di'ak, moris hakmatek. Kalohan deklara PD hamutuk nafatin ho partidu CNRT iha governu dasia, maske iha remodelasaun ne'ebé atu akontese iha tempu badak, hodi troka no hasai membru governu balun husi PD. Públiku tenke ser entende didi'ak PD ninia prinsípiu sira. PD ne'e sempre dehan PD ne'e ba Estadu. Ha'u sekretáriu-jerál tuur hela de'it hanesan deputadu iha Parlamentu, mós la protesta buat ida, tanba ha'u la tama iha governu. Ami defende ne'e defende interese nasaun ninian. Ami la defende pozisaun ida. Tanba ida-ne'e bainhira atu ami tabik ona, ami tabik ona. Se la dada an, kecuali ami ne'e dikucilkan duni sai. I buat sira-ne'e pernah. Ami nunka hola pozisaun ne'ebé maka atu aproveita de'it. Ami hakarak hola ne'e responsabilidade duni ba vida nasaun ninian. Buat ho buat ne'ebé mak ki'ik mós ne'e kontribuisaun ida. I tenke ser halo. Tanba ida-ne'e maka espekulasaun sira ne'ebé mak karik dehan dada an, ne'e keta halo tentativa sira ne'ebé maka fó de'it razaun ba buat ne'ebé maka ema mak hanoin atu halo. Mas la'ós PD maka atu halo. Isu remodelasaun sai ona konsumu públiku, no antes ne'e Prezidente Repúblika mós deklara katak sei apoia Primeiru-Ministru bainhira halo duni mudansa ruma, hodi troka membru governu ne'ebé la hatudu progresu iha servisu. Romualdo Neves, Jaime dos Santos, GMN.